Tere hommikust! Olen oma võtte meeskonnaga jõudnud Võru linna ning täpsemalt Võru gümnaasiumi juurde. Ning tänase episoodis uurime, milline näeb välja elu siin koolis. Siin näeme me Võru gümnaasiumi tavalisi õppureid nende loomulikus keskkonnas. Just aga suve vaheaeg, kui nemad on nii tublid, et õpivad isegi oma vabast ajast. Siin võime näha kooli kiusamist, aga tegu vaid palgatud näitlejatega, kuna siin ilusas koolis kooli kiusamist ei eksisteeri. Siin klassis võime näha Võru gümnaasiumite õpilasfirmade tegutsemist. Ja nagu näeme, on sündimas uus Eesti Nokia. Kasvud? Miljon eurot. Kasvud lakke. Selline oli meie päev Võru gümnaasiumis. Kohtume järgmisel laupäeval ja kohtume tipus!